I love you. Ia, faamalo atu le soifua i lau Afioga i le Palemia, tauatai faatoatoa foi lenei vaega o le aso. E tuusao mai o le taua lea e talanoa foi lele i lalo o le talia, na o taua lava. Atonu lava lau Afioga, tu AP lea foi ua savalivali mai tatou talatalanoa savalivali lenei afiafi e pei ona masani ai. Ia, ae o mataupu masani lava lau Afioga, ae pei e le uma lava le fia talanoa pea i ai ma fesiligia ai lau Afioga. Ia, e pei la ona amata mai i le Koviti-19, tulaga pei foi ni ma lea ua toe tolo nei i le faaiuga o Oketopa, e pei foi nisi vaega aemaise o le ia ni suiga foi le puipuiga i aiaiga foi o le poloaiga lau Afioga. O le mea taua lea ua toe faaumiumi atu foi poloaiga mo le isi masina. O le agaga foi lenei, e faaumiumi faaumiumi lava te i lava ua oso mai se vavega pe maua faakopikope se vailaau po o le fualaau, ia ma faauma atu ai lava. O le auala lena o lea e tau matau i le taimi lenei, aua o lea ua tau i ai si matega fua i le faatuina o le faalapotopotoga lea e faamau ai ia igoa Malo e alu i le lisi foi lele faasolosolo. Na ona maua lava sau loa ma le tatou uta. E o le taimi lava lena e tatala ai mea uma. Aofia ai lava ma nisi mea o la ua tatala, ae toe tatala faavatele. O le tulaga la lena e sau loa, e valaau loa se tatou faigalotu, na o tatou, na o oe a ma au i i e ave le faafetai i le Atua ua sao i faga le ia le faamoemoe. Ae tulaga ia e talosaga, o lea lava e mataitu e talosaga foi o faasalalauina pea le le muta o le tuu atu pea o si o tatou atunuu i luma o le Atua mo ana faamanuiaga. O le tulaga foi la lea sa faitioina ai foi le pasese lea na aumai, ia ma taua ai foi ni masei. Ia uiga ia o tagata vaavaai masei. O le faigofie ia o le mea lea. Tau au lou fialoaloa ai mo uu lou peni. Ia uma le aso na o lou faitio, faitio, faitio. Ae e te le o alu e fai le galuega. E manatua foi le tala lea na ou fai atu ai i fusuaga ia sa fai aso la. Na ana kui lava e sa le i moa le tama Apia, pakatu, kui, pakatu, kui, pakatu. Ma valaau atu lava tagata, kui i luga, kui i luga. Ia, o le faatolu na tu i luga. Koe valaau atu la, kui i luga, kui. Ia liliu mai loa ma, koe ke vaai mai a, ua pāpā koko ugutu e a tou saga. Ia, o le mea la lena e tupu, a, e ese lava lou, e ese lava, e ese lava lou nofonofo mai tua ma faaali mai lou poto. A, ae a oo mai loa e lote mea ia, matua e le iloa fai se galuega. O le mea la lea, e le o le faitio, a o le ave o le faafetai ia i latou o lo o galulue pea, galulue pea, galulue pea i le puipuiga o tatou uma. A, e se vaai la i ai i le puipuiga o tatou uma. E fesili lava la le tagata, o le a sau paupau o fai? A, ae na o lou fealuai lava ma faitio, faitio, faitio. O la la ua tali atu foi le ia le Taitaifono o le Komiti. A, e auala atu i le nusipepa lea e faitio soo. A, pei o le mea lena e ola ai lena nusipepa o le faitio. Ia, ia, e i foi le aoga o le faitio e atagia ai ia ituaiga tagata e o lo o tusia nei mea. A le matau atu lau Afioga o taeao lea e taunuu ai le vaalele foi lea e aumai nai tamaiti aoga lea ua maea latou sikolasipi. O le atu i Saina faapea o la ua o ane nei isi Ausetalia ona agai mai lea o le vaa lea po o le a sau saunoaga faalauaitele i lea vaega. O le tatalo, ia aua ne i ai se mea tupu, ia felelei ane ua 100% mea uma. O le tele foi o nei mea e teteʻi lava foi ua faalogo atu ua i ai foi le faafitauli. E i ai le malaga na na aafia ai le tatou vaa i le taimi o le Polenisia. Aua foi o le eseese o ituaiga vaa ia o le Boeing. E tu loa le Ae faapea e lele atu le Boeing mai le isi malae vaalele i le isi malae vaalele. O le mea taua tele, o le age loa inisinia siaki. O le faiga la lena a le vaalele lea, o age loa inisinia siaki. Ia lele foi la ea taunuu atu i le isi malae vaalele, O age foi la ea o inisinia siaki. O le mau la a le kamupani lea, e lelei lava le siaki maeaea i taimi uma, taimi uma, taimi uma. A, ona e te le iloa mea e ono tutupu, po o i ai se faaletonu i le vaa i le taimi lea na lele mai ai. O le eseesega la lena o vaalele ia Peretania ma vaalele falagi. Vaalele falagi lele e a foi e o lua vaa tetele ia. O vaalele la falagi e faatulaga mo sina faataitaiga e seiloga e oo ia maila i le 10,000 e faatoa siaki. E 10,000 i le 40,000 na o se faataitaiga, ona faatoa siaki foi lea. Ae le taimi la lea o le va o le 10,000 ma le fia 10,000, e aua ne i siakia. O le talitonuga faafalagi mo Airbus, aua le lotia fua vaa. O le a le le i lokeloke atu foi leaga mai, leaga mai se mea. E mea lea o le loke mea. Ia po o le lokeloke ane foi e se inisinia se mea taga i le, i le, i le taga o le ofu se gaki. E i ai le mea na tupu faapena. A, a o le vaalele la a Niu Sila, ua siaki i Aukilani, lele loa le vaa. Ae toe tilotilo atu i apaapa, o la e matagataga mai, e le i mau le faamauga o gati na toe vave alu ifo ai lea ua o le vaa e lele mamao, pei lava e lele i o i Singapoa, toe afeagai ai lea i Sini, e tau faamaumau gati. O le mafuaaga, e i ai la le mea na tupu i le tatou vaalele. Na alu atu le vaalele i nei, ae mimiti atu ai ma le mea o le i o i le faaiuga o le a foi o le faaiuga o le malae vaalele. E i ai le tatou malae vaalele lea i Faleolo. E i ai la nai Pei foi ia ni mo mea o ni vaivai e fai ma tuufua ai mo mea o koloa. E la taimi e vaai soo ai ia mo mea o lafu koloa e felelei ai o ona aafia ai lea o lea e lele atu le vaalele ae felelei ana e koloa. Ae leaga e i ai se koloa foi lele na tau i le peapea. Manatua la le peapea e vili e pei e mimiti mai i totonu. Ia taunuu atu loa le vaa i Niu Sila, alu ane loa le ia inisinia foi siaki pei o le mea masani o le tatou vaa o le pou. Ia alu ane tilotilo ai i le koloa, a ua pio ai le mea o le blades o le peapea. Ia na alu ane loa la ea ma le mea o le O la foi o le ili e ili ese ai le piko lea. Le piko lea ua piʻo e lua foi hacksaw atu ai ma isi plates. O la e lelei. O la e lelei. Ia kolo loa ma le toe lele mai le vaalele ae matua toe sui atoa le ia peapea. O le mea la lena e tupu i le mea lenei o le lotemea. E sao ai la le aufalagi. Lote fua e le i oo i le taimi e lote ai. A o se faalavelave foi la o le talitonuga ia faafalagi, e afaina loa se uaea, e ono afaina atoa le vaa. E i ai le vaa faapena o Air New Zealand, fou lava, lea na faataitai, ia lea na crash ae fou, ona o se mea faapena. I tele lava la o nei vaalele, E i ai lava ia tulaga e ua uma ona faataatia, ae le faapea e 100% se vaalele e ono i ai lava ni mea faaletonu. E ala la ona ou fai atu faapena, e leai lava se mea e ono faaletonu ai le faigamalaga. Seiavagana o se mea foi e tupu faapea i le mea lea o le lote. Ae leaga tele le mea o le lote. Ia ka i ai a le Koviti lau Afioga, pe le mafai lava ona toe tatala ia faleoloa foi i taimi ia sa, i taimi foi o faifaigalutu i le taeao. I le taeao. Ua iloa le, ua iloa le agaga atoa o le mea lea. Malolo lelei. 6 aso o le 6 aso ma le afa aso. Amata mai le 3. 6 aso ma le kuata aso. Sue ai au tupe. Ae ave ia sia taimi e sue ai lo manuia i le lagi e faavavau. E le itiiti lava nai tausaga e saili ai. O isi pe na o le 40 tausaga uma, uma le ola. E le itiiti lava se taimi. Ae a suesue loa au tupe ua tele, ae lavea faafuasei e malaga i le lagi, o ia na faaaogaina na mea. A, o le mea la lea, e sue au tupe, ae sue foi ma lou pasese e te alu ai i luga. E malamalama la i ai tagata loloto, ae le malamalama i ai tagata na o tupe, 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 tupe le olaga. A, o le pau la le mea mo latou ia, malilie ia, a, ua lava na tupe. A, e avatu lava e le Atua nisi avanoa se tele e faatele ai au tupe, e i ai foi le latou aoga. O le aoga o latou ia le aufaipisinisi, o lea e maua ai galuega a le toatele o tatou foi ia e lavea i le mea lea o le mai o le fia ola. E i ai la le taua o le latou foi finau mai. Ia, a o le mea foi, o tatou uma o tagata kerisiano. Fai mai le isi manatu, aua tatou te oo fua i ai tatou nei i le Malo. Tuu pea la i ai le aufaigaluega a le Atua i o latou e fai le latou galuega o le tūtū mai le pule laa ma samala mai le feau. O le faalavelave, e fiu lava isi faifeau e samala mai le feau ae e le amanaia e se isi. A o se taimi la lenei o lo o tatou i lalo o le ao pogisa o le Koviti ma faaalu atu ia poloaiga ia, e pei la na o i lea e i ai le malosi o le Malo. Lea foi sa manatu isi loia pei ua faaaogasese le power. Leai, o lea e faaaoga sao. Ae ai se loia ia e manatu e faaaogasese le power, ioe, ave le Malo i le taofia o le tou aiatatau lena. Te i foi faapea ua taofi atu e le Malo le latou aiatatau. Ua ese lava nei aso. O le laitiiti ane lava o sia mea. Alu le loia molia, aemaise lava pe a faapea o ia ma lona toalua e loia uma. E leai la se la tupe e alu. O le mea moni lava lena e igoa o le faatautala. Ae a alu loa la oe e fai sau moliaga, $30,000. E leaga koe ngā, ka leaga kaka nei mo kua kumu i le alofa. Ia, o kai ia le aso sa lau Afioga. O tulaga foi o falesa i totonu o afioaga. E. Ia, aemaise la le falesa foi lea i Tafaigata i le mea sa i ai le falepuipui. Pe i ai se avanoa foi lea e tatala ai e faaaoga tele. Leai o le tulaga lena, a, lea sa faasalalau mai. Sia ni ekalesia i ngā, a, afioga e fai latou lotu o, fai lotu logo mai le, ia, le Minisita e fitoitonu i ai ia, aua la ua tau o le hall o le aoga, a. A o le falesa e aao lola i le Aso Sa, ia manatua e leai ni mea e faia i le Aso Sa. A i ai le Ekalesia Taiti e fia fai se latou lotu, a, a, le vaega foi lea ia o atu fai le latou lotu, a, ae tuu taimi, a. Ia uma lena o atu le lotu patipati. Ia uma le lotu patipati o atu le Katoliko, a. Ae alu lava le faifeau ia e lona ia aiga e tausami ai, a. Ia ma O le aoga o le mea lena, faamama-avega, faamama-avega. O taimi nei o le matua tele o le avanoa e faamama-avega ai. E faapena foi la i totonu o nuu. E i ai lau polokalame na fai faapea. O, na matua vali ai au e tagata i le nusipepa. Ua uma nei le fatele foi lele o Ofa. Na ou taitaia loa le asiasiga ona o au lea o le Taitaifono i le Komiti la lea o Faalavelave Faafuasei. Na alu atu i ina a le nuu la i talaatu Asau. Ua malepe le falesa o le isi Ekalesia. Ou fesili i ai lea pe o a la mea ua tupu ia te outou lea ua leai se tou falesa. Ae fai mai le vaega, o lea ua mafai ona fai matou lotu i le falesa o le Metotisi. Ia, na fai loa lea o lau interview faafaapena. E ese le manaia o le mea lea. E lua ia Ekalesia ia o le nuu, lea ua leaga le falesa o le isi Ekalesia. Ia a o lea e ua malie mai le isi Ekalesia e o atu e fai o le latou lotu. Ou te fai atu ana faapea e mafai i totonu o nuu ituaiga faiga ia, e matua tele le faamama-avega. E le tau soona faia nei mau falesa, ia o isi nuu e tolu falesa. Ae vaai atu e le taitai tonu. Ae na o mea o le loto, loto foi lea e le fito i lalo. O le mea lea o le loto lea e tupu ai le tele o le aafiaga o tagata i le mea lea o le gafatia ai ona soifua ma tau ai e matitiva, ona o le tele o le tupe alu, e alu solo i mea faapea, a o mea e mafai ona fai i ai faaiuga, faaaoga i ai le common sense po o le conscience. E oo foi la i mea o afioaga foi, e fai a latou lotu, o le a tuu i lalo le falesa tuai, ae toe fai le falesa fou. E lelei lava la i le fale lava ia ua le toe gafatia. Ae i ai falesa ua ou vaai i ai, e le i ta i tai le falesa, ae ua tuu i lalo ona o le manao o isi, se fai le falesa e tau ai tatou, tau ai ma le alii faifeau. E gaoa loa la e aumai le mea o le tufuga, se aumai se tufuga e tilotilo i ai. E manatua la o le tufuga, o lea e manao i se tupe, ae maua lana tupe pe a fai i ai e leaga, ia sau loa tau loa i le Ekalesia. O le falesa toeitiiti lava pau. Tatau ona toe fai se falesa fou. Ia, ona aemaise lava la, pe a tutu ai i tua i ni matai foi lele e faia le nuu, e manao lava ia fai le, ona force ai lea o tagata. E kusi i o i aiga i fafo. Aumai ia kupe e fai ai le falesa lea. A. Ia. Ona faapena ai lea ona fai le lipoti a le tofoga. O le mea muamua, e manuia ai ia i le, aua o lea la na toe faia le falesa. 2, ua faatino ai foi le manao i le mea lea o le fia iloa, ma le upu foi lele, ua tou vaai i le matou falesa, lea ua tau ai matou igoa, ae le o tilotilo la i le aafiaga ma le oi. O le taimi lenei, i le tele o tagata faigaluega e omai ia te au. So, ua tala, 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 e tai 8, 9, 10 faalapotopotoga e aitalafu ai. Na sau lea o le tupe, ua alu uma i le totogi. E 2000, 3000 i le 2 vaiaso. Ae totogi, totogi, totogi aitalafu nei. Ia manatua i ai ma le tului. Ona totoe lea o le $50 ae toaono le fanau. E faapefea ona e ola i le 2 vaiaso? A o le mea la lea ua le mafai ona taofiofi le mea lea o le fia iloa. E manao lava ia faatele lava mea e fai, fai lea mea, fai lea mea, fai lea mea, ae faatupe mo mea o aitalafu. E o isi ua o i Niu Sila le tamaloa ma le fafine, ae fai i le uso, e make o i o o le a totogi mai lava. Ae aua e te popole, ia o loa lea guarantee ina le aitalafu, ia o loa, na ona o atu lava i o leai se mea e toe sau. Ia oti loa ia totogi le loan, ia ua le iloa po o le a le ituaiga, ia aemaise pe a sau, e $50,000 pe $100,000. Sa loan e fai ai le fale pe faatau ai se fanua. O le tele ia o mea faapena lea e tutupu lea e mafatia ai le toatele o, a o tagata e lelei galuega. Ona o le mea lea o le manatu loa i le mea fai, ae le o tilotilo i ona talaatu o le avega lea e tau ave. Ia, o le tulaga faigata tele lena. A o lea la ua e fesili na amata atu i Tafaigata, a o lea ua oo ia Saulu le ta mataupu. Ia toe tafi'o mai i inei i faletupe ia e aitalafu ai tagata, auā o le isi mea lea ou te te'i ai i le isi aso, ua tu le faiaoga e sau mai o i le itu i sisifo o ai foi o Savaii. Ona sau lava lea le talanoa mai fia fai le aitalafu, 1500. A o la e i ai le isi aitalafu i le faletupe. Ae manao la ou te faamaonia, se vaai i le ula o le faiaoga. Ae faapea o le a le mea e fai ai? Se i totogi ai le pasese a si ou toalua e faiaoga foi i le isi aoga. E alu ai i Niu Sila e fia feiloai i si ona tama a o le i maliu. E ou toe fesili atu lea i le fafine, a ua e iloa e maliu moi le toeaina? Ia o le mea la lena ou te le iloa. Ae sau anafea? O sau ananafi. O lona uiga e leai se aoga ananafi, leai se aoga nei. E oti ai le aoga ae sau. Ua e vaai la i ai i le tele o le mataupu na e sau ai. O le saotonu lava o lau mataupu, e le mafai se loan. I faiga faavae ia a le Development Bank. La e i ai le isi lua loan tele. A o lea foi o le a toe fai le isi loan. Ua iloa. E fia lou pasese na e sau ai mai Savaii? Tau mai le pasese, ua iloa lea o lau fesoasoani. O lau fesoasoani, o lau pasese oe e te alu ai i Savaii. Ma alu e tau i lou toalua. O le mea sili ma tatau ona e faia, tatalo mo le manuia o lou tama, aua e leai se mafuaaga e tasi e te alu ai. E faapea oe se fomai e te alu atu ona toe malosi lea o le toeaina. Afai lava o lona mai lava lea, ia na o le pau lava le mea, o le tatalo i le Atua i saofaga le faigamalaga a le toeaina. Ae vaavaai. Fua ia au mea fai i lau kupe lena e mafai ona fua lou pelau i le fasiia o lena e mafai ona maua. O le mea la lea o lea e tupu nei, tele mau tagata ua le iloa ua manao e matua sui le pelau e ia matua tele ae matua leai ma se tupe e fai ai. Faafetai. Ia, o le isi vaega lau Afioga, pe o le a se taofi o lea ua faalua ona o ia le Faalapotopotoga lea a tatou loia foi e i le Komiti foi lea Faa-Palemene lea e vaai Tulafono Tau Faaofi. I Tulafono lava ia o le tau toe faavasegaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua ou vaai anapo. Ae atagia mai le i talanoaga i le faapaeee lea na sau anapo ma le faalapoa. O le matua pogisa. A o le mea pito sili ona faigata ia te au ona ou malamalama ai, o le feganui mai. A o lea talanoa tu ma aga, le faalelei, o le faamamalu o tu ma aga a Samoa, a o lea feganui. O le a la se matau a Samoa malamalama pei o au? Se talofa e i nei tagata matai o le atunuu, matua le iloa faa-Samoa mai. O le tulaga la lena, i le tulaga ia o le faataua o le aganuu, o le vaivaiga muamua lena, o le le iloa faa-Samoa mai o latou manatu. Afai la o lea e fia talanoa i le taua o le Tulafono mo le puipuiga o tatou tu ma aganuu, e faapefea ona malamalama? Ona e na o le ganu lava la e atamamai ai. I lau matau, ua pei ua lavea i le gasegase foi lele, ua mao. Ona alu lava lea, o se mea ua mao, ona alu ai lava lea ma lovale faapea. Ia faapea ai le au ganuganu, aua e le o le au tagata Samoa ia e tanu i ai. O la e fia lelei i le au ganuganu, a ua atili ai ona mataga. Ou tilotilo i vaega sa talanoa mai ai, o le tulaga foi lele i le aiatatau o toesea, e leai lava ma se aiatatau aveesea. Na o aiatatau ia ai foi a alii ma faipule sa leai, lea ua tuu i ai i totonu. Talanoa mai i le tutoatasi o le Faamasinoga, o ai ona aveesea le tutoatasi? E matua le malamalama. O le isi la lea sa Loia Sili a le Malo, ua ova ma le 15 tausaga talu ai mai le taimi lena e tau mai le taimi lenei, ua tele suiga ia ua i ai i le soifuaga ma ituaiga solitulafono lea ua fai. Lona uiga mai lena taimi i le taimi lenei, ua matua le toe malamalama. A o lea e folau lava i luga o le faalupega sa Loia Sili a le Malo. Ia te au, sa tau iā latou le aua le o i luga, ma e aliali mai ai i le fia iloa i le uma o mai loa faasalalau faatalanoa, ua polokiki. E le i ai le tatou auala e omai e polokiki ai. Se omai e faipule. Ma tatou omai loa la ea i totonu i i e fai ai le taga lena faapolitiki. Ae le o se uiga lena o se loia malamalama, se loia e atamai, se loia e faataua ia te ia ia Tulafono a le atunuu, aemaise o se sa tu maualuga i le Ofisa o le Loia Sili a le Malo. Sa tatau a i ai ni ana tuualalo, ia ona tolotolo mai lea aumai i i, e, ia aloaia ma faaaloalo foi i le Ofisa sa ia tauavea, ma e atagia mai ai i le tele o le faaletonu la i ai. O le mea la lena sa tatau ona manatua le mea lena. E, lea ou te malamalama lelei i le taimi. Sa galue ai. Ma e toavalu Loia Sili a le Malo sa faafeagai ma au. A, a, i taimi foi e aofia ai ma taimi sa ou galue ai faa-official a le Malo i le faataotoga foi lea o faaiuga ma fuafuaga faavae. A, a, mea la lena e le o malamalama i ai le toatele ia e le i leva ona tautua i le Malo. O le mea la lena, e tiga na talau atu mea uma ia e tali ai, aemaise o Tulafono ia, a, Tulafono ia e lua, o le tali lea a le Malo i le soalaupulega na fai i le 2016, a, e le malamalama foi i lena mea, a, e matua le malamalama i le tala faasolopito, po o le le fia malamalama foi i le tala faasolopito o le tatou Tulafono o Fanua ma Suafa, a, ma o mea uma ia ua faataoto atu, o le a fofo ai faafitauli ia e tautala i ai ia latou ia. A. O le mea la sa tatau ona fai e e Sosaiete a Loia, a, o le omai e aumai a latou ia latou mataupu e fesoasoani i le faaleleia atili pe afai e i ai se mea e faaleleia atili. A. Ia, na iloa le faalauaitele e matagia ai aua e a tali atu loa loia nei, a, ona tele loa lea o le o le mataga, aemaise lava ua lauiloa le mataga i le tulaga lea na o ai tatalo i loia i fafo mo se fesoasoani e atagia ai, o loia uma ia i Samoa e a foi mo mea o half baked lawyers, e le i lava le aoaoina. O le assumption lena, o le manatu lena e tupu ae i le mea lea na o ai o i fafo. Ou te le iloa po o ai le mafaufau na faavae ai mea ia. Afai o le Komiti lea e tauavea le mamalu o loia, ua atagia ai foi i ina le vaivai tele o le Komiti. Ae ua tele le taimi o faatalanoa mea ia. O le mea sili ona matautia ua atagia ai le vaivai tele o le tama lea e Peresetene. O lana apili lea na sau i luga pei ua lauga sao i le atunuu, a, e omai e tetee, a o lea ua foi mai tua. E o atu le tatou, e o atu ia le tatou Komiti, ua foi mai ai i tua ua uma ona fai le latou talaiga sese, a, ia na ona o atu lava o le Komiti faalauiloa. Ia, ioe loa ma lagolago e toeaiina. Ma e atagia mai ai i ina le mo le mea o le tofa mamao i toeaiina i tua. E le o malamalama i ai latou nei. O le tulaga la lena, o le nofo mausui, mausui ia alii ma faipule, a o lea ua uma ona tau, o lea ua ioeina e e alii ma faipule i le silia i le 80%, a o le toe omai lea e faaoloataua atu i totonu i i, se matua mataga tele nei mea e fai e ni loia aoaoina, loia o lea e manatu e aoaoina. O lau tali puupuu atu la lena, e po o le a saga fai lava i fea lenei mataga. Na faaaoga ai ia upega ua le o toe aoga ai. Ia lau Afioga, o le tulaga la lea po o le a foi sou finagalo i mo mea o anavatau a Vaega Faaupufai o faalauiloa a o lenei e le i tapunia le avanoa foi e lesitala ai ma ia latou sui. O lona uiga la ma isi sui ua uma ona fai ia anavatau a isi. Ia o le matou lava vaega e muamua ona matou soalaupule ma feiloai foi ma vaega ia. Ia, ona faatoa faalauiloa ai loa lea. Pe i ai foi ni finagalo faaalia. Mea e eseese lava faiga vaega. O matou ia o le vaega ua leva, ua masani foi i le tapenaga o mea ia o fuafuaga mamao. E tiu ai le Malo lenei pe a toe foi mai i le finagalo autasi o Samoa. E manatua la i le taimi na omai ai le vaega lenei o 47 ia faipule mai le 50, tusa la na o le tolu na o ese. E, o sui faavae ai o le Maota na o le 49, a ua mafua na 50 ona o le tulaga foi lele tau faaatoaga o le toalima lea faipule tamaitai. Lea la na mafua ai na ona 50. Ae afai e maua mai lava le lima o tamaitai e le faiga palota, ona tumau lava lea i le 49. O se tasi lena o mataupu taua tele i le malamalamaaga. E taua ai tele foi ia le lava o tamaitai ina ia taumafai e faaatoa le lima e tusa ai ma le agaga o le Tulafono. Ia, o le tulaga la lena ia matou sui lea ua pe a faaopoopo i ai ma isi sui ia na toe mai ananafi, ua atoa ai le 200, oi le 120. Ia la ua atoa le 120 ia matou sui. Ia lea foi la ua toe tatala i le aso 6 ia le avanoa mo isi. Ona o isi la e i ai nai mataupu la e tau faamaoti. E i ai foi isi sui na omai nei i le taeao e logo mai lo latou faamoemoe. E matua lelei lava o sui. Ae lea foi matou te matau, o lo o galulue lava le FAST e tausegi atu o matou sui. Ia, e manatua foi o sui ia i inei e malamalama lelei i mea nei o faiga vaega ma latou fuafuaga mamao e fai. A o lea foi e malamalama i le ituaiga sui o lo o i ai ia latou ia ua agaia mai nei le Malo. E le faapea e se tulaga foi lele a e fia alu ae alu. E te vaavaai po o le a le lumanai o oe e maua mai ai. Pe tuu le vaega o lea na e sao mai ai, ae alu i se vaega e leai se talatuu o i ai. E tusa la po o le a le faaletonu, a o lea ua i ai le track record, o lea ua i ai le lona tala faasolopito ia ma galuega sa fai. E i ai le upu foi lea, e sili atu le kevolo i ke iloa lo le kevolo matua e le iloa. A le tulaga la na o le uiga o lena upu, ia e alu ma lou manino, ae te le alu ma le pogisa. Aua i ina e taoto ai lou lumanai, ia po o lou oti. Manatua foi, o tagata ia e faia filifiliga, e le o ni tagata faaletonu. A o taatalanoa i tagata foi lea e faia filifiliga po o tagata e palotaina le sui, ua manatua ai le mataupu lea e laga soo mai a i latou i fafo e fia omai e palota, po o le a le mea ua le tatala ai le avanoa, o la e tatala le avanoa. Ma o le auala lea sa faataoto mai e Mataafa, e le o suia. O le a tumau, o le tofa mamao lena sa iā Mataafa. E ana faasolo mai foi la ea lagalaga foi le mataupu o le tofa mamao lena na i ai ia Tupua Tamasese le Alofi i Lefa. Toe oo mai ia Tupua Laefi, o le tofa, o le tofa mamao foi lena i le Palemia. Le Afioga i le Tuiatua. E oo mai lea ia Vaai, oo mai ia Tofilau, oo mai ia te au. O le tofa mamao lava lena, lea na fai e tama na muamua atu ia te au. O le a lelei. E i ai lava la latou ia pei e manao e omai e palota. Aua tou te popole fua i lena mea. A manao loa tou te omai i le palota, oso i le vaalele sau loa palota. E le o taofia. Ae pau lava le mea o le totogi o lou pasese e lele mai i le vaalele, sau loa fai lau paloka i inei, afai lava o lea e i ai lou igoa i le lola, e leai se isi o taofia oe. Ae pei o le mea la e manao ai, alu i le auala faigofie o le faataga o latou i fafo e paloka mai fafo, e leai, tatou alu i le mea e mautinoa. E faigofie lava ona e Na tuu i lalo o oe i Niu Sila ae kuliagi ai se Maori e fai lau ekisi. A o le mea mautinoa o lou oso i luga o le vaalele, sau. O le tagata e mu le agaga e tautua atunuu. Se pei o le mea fua le totogi o le pasese, sau. Ia ma se i sau se i tilotilo i le aiga po o a mai. Se i sau ma so latou oso ua leva ona e alu i fafo ma e nofonofo ai. A o lea faatoa e sau e asi mai le aiga ua fiu e fai lau monotaga. Ia, ma vaavaai tou meatotino. Ia, o le tali atu lena. Faafetai. O le tulaga i faamasinoga lau Afioga, se o la e fai lava le faaliliu o le, o la e Samoa mai le faamasino ae faaliliu e le isi Samoa ia. O le luitau lena sa i ai. Ia ma ou te maua mai foi pei o le agaga lena o lo o i ai i le Faamasinoga, o le taumafai e faifaimalie. Ma o le taimi tupu ai le mea lena. Ia, e tea ai foi ma le matafefe o latou o e solitulafono. A, aua o le isi e ganuganu lava le loia, e te i lava ua e fefefua atu ai ia. A o le mea la lena e taua, ae o se matua faleaitu i le lalolagi lenei, le ganu o le O le Samoa e sue ane lona nuu ae le iloa pe sau mai tua i Uafato. A o lea tu i totonu ganu. Ia toe atu lea i le isi mea matavale o le sau o le isi Samoa taumafai e toe faa-Samoa le ganu o le Samoa lea. Ia, ona talanoa lea ma le Faamasino, a, ae faganui foi. Ia ona toe sau foi lea o le Samoa e toe faaliliu i o i le gagana Samoa, se i malamalama, oi le, po o le gagana Peretania po o le a, se i malamalama le Faamasino. O le tele o nei mea, o le matua tele o le faatupu galuega. A, a o lea na aumai tatou gagana e tatou talanoa ai. O le ala lena o lea e le malamalama ai a tatou tu ma a tatou agaifanua. Aua foi na o le ganuganu, ganuganu, ganuganu. E le faapea a ganu e atamai ai lea. O le mea la lena, o le faailoga muamua, e le o se atamai le mea lea o le faavasivasi. Lou ganu ae sau le isi tagata e toe faaliliu lau ganu, a o oe o le Samoa lea e talanoa i le isi Samoa. O le tulaga la lena, ua tele tupe alu maumau. Ma ua tatau nei i le court ona tilotilo loa i ai i le mea lea. Ma e i ai lou talitonuga o lea ua tilotilo i ai le Faamasinoga. E momoli atu foi le faamalo ia i latou o faia lea galuega, e le o se mea faigofie le mea o le faamasino. Aemaise o lou nofonofo i aso uma, aso uma, aso uma ma tou faafeagai ma le au faaletonuga uma e avatu i luma i o e fai a latou fagogo. A, tilo mamao atu lava i o. A o le fagogo lea e fai o le matua matautia o ana mea fatu. A, ae fesoasoani i ai ma lana loia. Ia ua maea mataupu ta fai ai le upu i Mulinuu, tulai Faamasinoga. Ua maea atu ai ma tatou. Ia lau fai mai lau upu faamulinuu lea fai atu i le Faalapotopotoga a matou le au tauaso. Ia ou pupula atu tou le mo lima. Faafetai tele lau Afioga mo le matou avanoa. O le tatou polokalame lena mo lenei afiafi. Manuia lenei afiafi, soifua ia.